Батыр булһам, төпһөҙ упҡын, ҡырлас ҡаянан, Кәрәкме һуң, уҡтай атылам да, осоп үтәм анау ҡаянан. Бик кәрәкһә, тап мин, атлы башҡорт, Йондоҙҙарға тарих һөйләйем, Ҡая ташҡа баҫып, илгә бағып, Халҡым рухын йырлап сөйләйем. Йә булмаһа аҡбуҙ толпарымда Уралымды елеп урайым, Урайым да көмөш ҡурайымда Баһадирҙар көйөн уйнайым. Уйнайым мин нисек Аһын түрә, Таш Париждың үҙен ҡурҡытҡан, Батыршалар, Салауаттар нисек Сәмреғоштоң енен борҡотҡан. Нисек Шаһибәрәк Буранбайҙың ҡулдарына бығау эленгән. Нисек шәһит Баһау ҡаршыһында батшалыҡтың башы эйелгән. Уйнайым мин, нисек Кусимовтар ҡалҡан булған илем һағында. Күрһен донъя, белһен, белеп торһон атлы башҡорт даны хаҡында! Бүре ашар бүленгәнде, Беҙҙе айырыр, бүлер өсөн Килгән менән илгә был төн. Көн булһа ла, төн булһа ла, Беҙ бер бөтөн, беҙ бер бөтөн. Уйҙарыбыҙ беҙҙең бергә, Юлдарыбыҙ беҙҙең бергә. Бәхетебеҙ беркетелгән Башҡортостан тигән ергә. Татып үҫкән кешеләр беҙ, Ер әсәнең күкрәк һөтөн. Айырылмайбыҙ, бүленмәйбеҙ, Беҙ туғандар, беҙ бер бөтөн! Башҡорттар бергә булайыҡ! Хөрмәтле йәштәр, мына беҙ бер бөтөн булһаҡ, үҙебеҙҙең илебеҙҙе, үҙебеҙҙең телебеҙҙе һаҡлаһаҡ, беҙ мәңге йәшәйәсәкбеҙ. Шулай итеп, йәштәр, оҡшанымы бөгөнгө кисә? Тағын үткәрәбеҙме? Киләһегеҙме? Шулай итеп, май байрамдарынан һуң беҙ тағы ла күңеллерәк итеп уйындар менән был киске уйынды ойошторасаҡбыҙ. Ә хәҙер аяҡтар туҙғанса, аяҡтар арығанса, табандар туҙғанса, көй бөткәнсә бейек тә бейек. Әйҙәгеҙ, йәшлек бер генә, ғүмер үтә лә китә, рәхим итегеҙ бейергә.